Oh, iya, iya. Woi! Ino semo. Yé, ngoto, yé. Wah. Kejengat, kejengit, cecing sama lunak. Pendek. Wadah, brengsek nih. Héi, sing san ci nawang lek né ya. Sak-sak gumin cang dini. Selat banjar léngsé tuwah cang lorné. Sing nawang lek ci. Apa pura sing ada dini? Gumi seni nyén sing nawang di ganteng. Gumi maju. Sajaba dini ki nyidang nyeluh pura. Sing nawang lek ci. Yén bonéh pembangunané tiwasin. Alit-alit makejang. Pun tuak dini. Seni maju dini. Sing nawang lek-lek saja sih dari Bali. Yén moné persatuan ida dané jak makejang kéngkén bener nih, Cai. Berikan dorongan, berikan motivasi supaya tetap bersatu. Mari kita pupuk persatuan dan kesatuan. Jano. Nungkak, nungkak sing misi. Koyo ngono lain, lemong itu. Lah, saja ci dadi nak Bali ya. Aman sing lek dadi nak Bali bisa magending, magending Bali, bisa nabuh, nabuh Bali. Dah suwun magending Bali. Dah suwun. Malah cang santap di galon gending. Eh, nungkak-nungkak di kamar nih. Balu, mecanda cicano nangko buku cimeruku. Cang orang ci si laku-laku. Eh, ci ngelah somah ke kafe kan pelaling ci. Ikar talong uruk jak dén cara sepalan san maseko jak cionya. Nah. Eh, perah luwih ke gaé nanti gambar. Banyak kesempatan. Adi mesilur gamel ni. Hei, hei, gamel busan, hei. Nani, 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 jan, jan, jan. Woi! Baju seneng. Kenapa ni? Ci melah ngirim WA. Ngigel di Pura Taman Ganter, di Ubud das kembali. Di orang Ubud. Di Mengwiru. Oh, ibi ngoré to. Nah, ketua sopir ngigel di Ubud, cina. Ganter sing nawang. Uling semung sing nawang ganter. Aja nyam-nyam, ibi aja ngigel di pupuan kauh, pupuan muwi tani adé. Lemen nyam nih. Cang segan ngoré. Ulah, nih. Di Pura Taman Ganter, di Rapasan Kurang cang, ada di itu jangan kurang ayah. Kamu seni ini tuh di pura, apa sih ada? Yén menang Ida, puja wali Ida, kuda kadén penemah ni main. Kuda kadén petapa. Tangkil ini penjajahnya ini mau kauman. Nyok tuh. Aja orang benar wah gamel ini wé. Kalau mau gamel tenang nih, tenang nih, tenang aja, jangan mau kali sini. Wah! Nyam-nyam penabuh dia. Nah, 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 kanggo sing mau pilih kanggo kéto, kéto kanggo nah. Nah, kanggo, kanggo. Bang si lamun pulang ini. Bungkus nasi dua, Bu. Wéh, maksa, wéh. Oh, kéné maksa, kanggo gamel itu maksa, Bu, kéné maksa. Bah, itu, itu. Nah, nah, kejap, Bén. Ah. Cangang aja terus. Bang si lamun pulang. Nih, maksa. Eh. Udiang ibang inggal, udiang inggal sang saha. Nang udiang ini. Nang mayadnya. Mayadnya tadi si sengit-sengit, Cang. Aja. Aman sing gamel do, cang inggal amat luung kento yang penting. Nah, do, cang inggal alo, ini. Alo, banyak. Alo, banyak alo, engal, suwun, engal, ada orang tadi kampung. Ada sing gamel. Yang penting mana nasi kotak, jajan kotak, rebus sih. Do, cang gamel itu, cang inggal, kali-kali, anak-anak, ida dane sareng sami niki. Ah. Niki sujatine wénten, pek rada sudah nijang semeton tiang di Yunan niki. Betul. Tuan ini dan sering hidup penembahan dangkil di pura niki. Ah. Mangkin ten niki tiang gamel ini mana tiang dot yang ayah kawan tiang dan tiga penabuh tiang dot. Dot cang gamel ini sing kan. Au, bang, gitu. Aduh, ben, ben, aduh. Kesenawan, bang, gitu, kayaknya. Kenal aja kok. Siap. Bah, dah, nyangat-nyangat kan. Mai beli. Bani isep kemo? Adi sing. Ada nang ogoh, Cang. Sing ada ogoh, ada watang. Nyajang dadi jelema beli, dah kasar-kasar gitu. Ci, nih gitu, mau. Dia jak penabuh nak ngatur ngayah do kasar, enak suka dadi penabuh doang. Bo tawang, Cang, belah. Bi dia cang diolah, sing ada acara melah-melah ngirim WA. Bos, kan di Pura Taman Gantar, tidak lagi kubur kali bis, ya. Bis sing abon. Cang nang aja Cang satmaka umah cang sing nawang ci né to. Né, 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 né. Nah, né, tawang. Né, né, to sing nawang ci nama soroh cang ya. Soroh apa to? Soroh muané ya. Betawang ajuk tak lawan di datang prahaja. Dongkang ngeliu itu di jalan. Dani belum kan jalan. Ajuk mana sekan kapal itu kasar gitu. Pidan tawang ci jalan pidan. Apa? Nyanyat ke. Aja dari lemo dong awak-awak sekan gamelan. Bisa aja-aja. Ci aja, Mas. Jero, aja, sami né. Penabuh yang pedih sing, yang pedih sing, sekan sing pedih. Jadi kéné nah ngatur ngayah malu. Nah, lu ngraga dini diajak nak tongos seni dini dia pertama mejangjang wé di wali to. Padanya sekat deh. Dia sayang di gulingan di munggu. Ah, Pak. Lé di bungau, di jauh WC yau, betul. Diolah tidak ajak kuran secanya lah. Ya. Asal mulai kuran jadi jauh WC yau, betul. Banyak WC canya. Umah beli, lah WC. Ai. Nang, kéné ngatur ngayah nah. Dah nak gedé ngatur ngayah nah. Cai pang ngatur ngayah, yo, yo, yo. Nak gedé sing wah. Oh, ngatur ngayah, ngatur ngayah. Gitu, nah. Gus. Untuk menghargai kekayaan kita, yaitu seni dan budaya, mari kita tepuk tangan lagi sekali. Terima kasih, makasih. Tunai. Semangat. Tuh, nah. Mama ajang lah bangsa brengsek, ya. Ci pesacung. Engkén. Dini alit-alit berdua mimpin cak. Oh, dia dua, nah, dini dadi si pekasar. Dadi si pekasar, nah. Yo. Nah, kan dadi pekasar. Brengsek, Ci. Harus keras, Bapak. Ci lah urus-urus, dini urus cakel mulih. Mulih, mulih, mau. Antum saja. Mulih, bangga aja lah umah di dada. Mulih jamu aja sing ngéngkén. Alit-alit sareng sami dan nepur kéné nggih. Yén ada demen pedih sing kal peragatan gaé. Krona bawati samuan, samuan seperti Brahma, seperti Brahma, budi naso, budi nasar, prana sejati. Nyén ja demen pedih. Idup né kal gelisah, kéngkén ja ada lelipi berbisa jumah. Kéto nggih, jadi gedé nggih. Oke? Kita hidup dari seni dan budaya, kekayaan kita, benjang kan teko main. Kéné cara ngeluh, ngeluh. Ini cara pasti teko. Cekié mateng beli. Ningalin adi majalan luas. Budi Toman tuara idaya. Bibih cahya sisi. Adi sing percaya. Wénten dateng jero mangku timpok ya. Nah, yo, bangun, ada di tu. Sepet seken sepet, ngeling tumén ngeling, lega pesan, adi lempat kejadi. Sakit miwah sakit, nekang kabeliné, muda adi sing rasa yakin beli. Stop. Ngajak kurenan makletit. Wéh! Ijo né. Di pura. Di jaban pura tuh, tenget-senget saja. Ah, ada gending, dot. Dot, beli pejanjang. Apa tawang? Dot, entit, gitu tuh, Bang. Wéh, dah, dot. Iya. Dot, yén dot, dot, kan malu bénjang titik, gitu. Tit. Nyem, nih. Dot, ngajak kurenan. Ai! Dot, meliang pianaké plalian. Nanging tusing nyidang, tiang kondén gajian. Dot, dot, ngajak kurenan ka salon. Mara tiang buka, isin dompété bekaon. Saling ke salon, liang pianaké plalian, meli pasenungan sekarang. Ada munyi letak, kadén terem makiring, kilometer listrik ngeling. Ngis, jeg kita menangis, ke jalan magaé, motor sing misi lagi. Kanggoang malu buin, tiang maulehang, kepisah kesampingan. Coba aja kepisah kedagangan. Nyaga dajanan. Nyinawang kurane dari sile. Sing lelap beli kang panitia ini. Kayuné luung atur jaga apa karena kadén beli maju-maju ini nak makedekan. Ma? Ni ada anak nunas sica. Nunas sica. Jero jaga orang satu nunas sica, apa pada nunas sica? Nunas. Nunas ngaran ngidih. Ica. Ica ngaran kedék. Ngidih kedék. Ngidih kedék ke Ida Betara pang luung Ida dadi di ganter di tapesan kedék kenyang muka. Ah, menit kita kedék. 1 bulan menambah umur. 2 menit kedék. 2 bulan menambah umur. Apa buin 1 hari kedék? Di Bangli udah menang. Udah, udah sakit. Ah, lagi. Ini udah nama makan. Hidup, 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 hidup. Lain kancing, lain kancing, hidup, hidup. Pasti panak Pan Karmi nih. Sing nek ngrenyek nih demen cang. Nyek iki ngrenyek. Ingat cang baik di umah cang keluar sih tuh. Bidan dadong cang oto nih cang ini apa mantra ngrenyek. Ngrenyek ini dadong sih. Jemaah bahas yang boleh di penyenang. Cedak-cedak iki cang kene bio. Ah, iya. Cedak buah, cedak basih si buah segaul luas mataram teko menyangkil menyemul koi kalau bicara serone ada pulang kawan. Kawan kawan kalau muji. Teko nari kabo kabo ngabo le prere prere dulu dulu saya kapan ke depan mulai semakin sagi. Papa ku jadi kepedagang nasi, papa ku kepedagang dukun, papa ku sabuk kepedagang kebon. Pas liu tuh. Itu mantra dadong cang. Dadong cang jumah kéto sing mamantra. Engkén ya. Cang gesné motor mi yang di Bali motor negak nek. Nek wayan mawat kawat, mabalung besi, motak batu. Oh, pegacang. Cil. Woi. Lihat, Cil. Makasih. Apa makasih? Alit-alit kan nonton ya. Saat mako kertas putih, kéngkén tulis kéto kena. Kéngkén huruf kéto ke tadi. Apa? Boleh. Liak orang tuh, liak jelék tuh. Ya orang liak jelék. Beli. Dia lebih keliru nih. Adi keliru. Yang yén bani orang liak jelék, batu orang ibo jelék. Man. Nyén dini ida dani semeton berapa kejang termasuk beli sekat gamal pro. Oh, nyoba nak liak. Nah, wajib. Kita bani tanggung jawab kan munyin jang. Ampura iki jero mangku. Sareng sami niki Ida Dani niki, ampun duka dumun tuntut tiang. Dong, Mbok. Ya sing benah benci benah. Dong, kalau bener salah tampi. Apa kau karena bani cang orang ini jauh nyo, tiang dagang nasi ya, anak liak. Hah. Kok karena? Apa liak tuh? Apa liak tuh? Liak, li, a. Liak. Li lincaran, a aksara, lincak aksara ketemu ebot, mana liak. Man. Ane kenawan sabaha, inama siwaya, liak. Atas sabaha, iwasi namaya. Maya. Lincaran aksara, li lincaran a aksara. Aksara. Do adalah apa namanya? Sastra Lomwani itu. Liak. Sastra Lomwani. Liak Lomwani. Man. Li, li, ya, i mémé aja i bapa, i bapa, i bapa kaso i mémé pertiwi. Oh. I mémé aja i bapa tu badan liak. Liak. I mémé ngapa li? Bapa. Sing macangkik nih. Sing macangkik, cang ora bener. Dolah pedih ya. I mémé ngaba li, bapa ngaba. Bagus. Bén bidan ja mémé ja bapa nemuang li ja a itu. Berarti tenget bumi sing dadi ojo. Maka dari itu anak-anak, wahai semuanya, dilarang keras ngojong nak ngeliak, oke? Dibanding ngojong nak ngeliak, wong yang ngeliak. Bang, kalau mémé ja bapa ngeliak, suba pragat liak apa kan liak. Acung cie. Cai batek aksarana tawang ci liak Lomwani. Man. Beli munyin tawang liak Lomwani. Munyin liak. Au. Ih, anak-anak. Truna-truna sareng sami anu manong nggih. Sira demen pesu peteng. Yén ada saking mireng munyin liak, dibat nih. Liak liuh Lomwani pangenang ingat niki ka murid. Au. Niki munyin liak liuh Lomwani. Nah, né jani munyin liak muani malu. Wani. Au. Dibat nih. Dibat. Aduh. Isi maduh, ha? Isi. Oh, artinya makin adi, ya. Wani tuh. Kalian wani. Jani kéngkén munyin liak lo. Oh, yeah. Pindah munyin liak lo. Macam orang munyin liak gitu. Oh. Oh, kéngkén. Oh. Ma. Bunda Bagus. Iya. Nah, panak main balok, Ci. Oh. opera ini. Tahu kamu dengan saya? Tahu? Siapa saya? Tidak tahu. Iya. Aku dagang lalapan ayam. Nah, lih nak dagang lalap. Pada di jelema dawéna dong awak. Dagang lalap kan ajak muyut kan. Iya. Takon ke beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Nyén teka mai ada sing orang haram, kafir. Man? Mualaf ada sing. Beli kéngkén. Kemudian jadi nak welcome agama Hindu beli, kemudian dagang lalapan jak mumuyut dah. Aja, jadi tiang peken mumui, cang mumuyut. Yang kéngkén sulur. Cang dot meli nasi. Oh. Sing ada dagang nasi, dagang nasi beguling itu sing ada. Man? Ada dagang lalap, mungkin besik nak luluh pedagang jak dua. Oh, biasa kurenan muani di belakang pules. Sing tepuk kurenan, pules di duri dong. Oh, éngkén dulu dong. Cang kemo sing dagang lalap, né sering bangun né luh tu jak dua magarak. Mas, dada apa paha? Oh, benar. Kalau sautin, Éngkén. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Dada. Bangun né muani, manté ke piring to, Ci. Éngkén ya. Kapuh. Hei, apa kamu bilang? Enggak, kenyang wareg, Mas. Kekadang bebenah ibah nih. Mas, dada apa paha? Ya, dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, jin perut. Dada boleh, paha boleh, yang penting kenyang. Bom isi perut kalau dalam hati, kata orang. Loh, wah, hati ya, wai, gua beli nasi itu. Man. Angin-angin tuh sampai liwat di bawah tuh, di Penarukan beli ada. Daging-daging itu. Ada dagang pecel lele. Oh, ditu beli nasi? Ayo, Pak Disin itu beli nasi. Pak Disin. Lele cang pecel. Hadir. Woi. Gelah Kriano Patih Madu Pang Ci Nawang. Gusti titiang puniki. Ayo benar. I Ratu jagi medol, eh medel, eh medol, eh medel. Wah. I Ratu dagi medal. Gelah yang ada medal atur payaka parapi apa tak bisa lagi nih. Ampun, ampun masuk, ampun berani. Kelas 10 nih. Kelas 3, pasti dua di sekolah mau. Rajin-rajin membantu orang tua. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu bekerja, jangan dibantu. Saya melihat tuh. Waduh. Ci orang gitu. Liwar-liwar ning kusumane sumar tumibeng pertiwi suaran manuke menguci angawe amur ning amum arum mangulangan. Alun-alun ngulangun. Bojog mula magagah. Ini nak gagah jorok gitu. Jadi ini sih bojog cenik ada anu kéné. Aduh. Lan pas sidang daluan muni aganti. Warna munyi gede sini punyan kayu. Saling tangguri. Benar. Saling sautin. Bangkikung muni acupaka. Kocok cacok pencak Singaraja suaraning sato riukur ning taro taru. Ing kedis curucuk memunyi di cara kayu. Ini jero kuat nyautin teten. Ih, bangun nih. Sinamian rikanan barang. Pomari sudah ning jagat. Bener. Mangkana. Miah, mekebang, miah, mekebang. Déwa di jalan saya. Ya. Bisi enak, Pak. Wah, wah, wah. Cek rasa udah ngedek. Wané saja sih. Jangan deh. Ujung masih ya. Los. Iya. Dadah, dadah. Atau masih los. Sama. Lek motor tuh kayak gini. Aja, aja, motor ini. Mau aja sai saja, ajak middle, middle, ajak middle. Lemut aja. Itu pernah dong perak. Raja nih, raja. Cina nih, Cina. Kunci, kunci. Ah, bro, titiang, lamun mulus aja. Jani ida dadi nak agung. Dadi nak agung. Sesuunan beli ya dah. Oh. Cipanya, nak agung. Tahu. Nah, pada nak tahu belum. Tidak diore. Kemana? Kangin wajib, kangin, kangin, kangin. Cen kangin. Oh, kangin. Bah, lengkap. Wah, pendidik kangin dong. Cicen kangin. Tomén-tomén mulih. Cen kangin, ya? Tuh. Oh, wah. Nyam. Lemah nyam. Sedani urip. Sedani urip. Sing lalati. Sing lalati. Toleh yang ibu. Toleh yang wajib ini. Pang dini dini Pura Taman Gantar. Pura Taman Gantar. Banyak ida dini di Tapas. Banyak ida dini di Gantar. Di Gantar. Toleh yang ibu. Toleh wajib. Pedampiak rauh kadén maju-maju mana? Pedampiak rauh percaya jegég-jegég nang. Kadén maju-maju man. Kadén ci maju-maju man. Cina bakti kali ke sesuunan. Cina bakti ring sesuunan. Mapan urip ini. Mapan urip ini. Sing dadi urip. Sing dadi urip. Patuh ci cara jumah. Patuh ci cara jumah, iya. Nawang soh singgih. Sing nawang soh singgih. Ingat aja jumah. Ingat aja jumah. Lara rambut pink, sampai di janji. Iki moyong kayak lu, arah iki. Melara rambut tebih diampik janji. Pesan nasi dua, Pak. Melara rambut tebih diampik janji. Si kasur tumpuk, si pulas. Si makasur tumpuk, si pulas. Dia cuma bajang gitu. Dia cuma bajang gitu. Dia kena cara. Dia kena cara rambut tuh. Widi sekala. Widi sekala. I bapa kasa. I bapa kasa. I mémé pertiwi. I mémé pertiwi. Ngadang ci. Ngadang ci. I bapa dhuwur. I bapa dhuwur. I mémé beteng. Nah, aku udah kejok menuju. Mula ja bapa dhuwur mémé beteng. Mémé udah bang dhuwur, sing ngeliak kan. Dah, dah. Masih dadi urip. Dadi urip. Dia apa dulu ke rumah? Terus ngono lagi. Kalau nunggu pada banyak kalau gandeng sih bolehnya. Mau jalan udah pokoknya. Pokoknya sih. Nih, pokoknya tuh. Ci, Bang. Ada cara ngorto di warung nih. Yang ini nyuang kurang. Dija cuma nyuang kurang. Tuh, patut tuh apa naik? Cuma orang balu dia aja nah. Ayo. Dia mau taruh di lain. Nggak boleh. Ayo, terus mundur ke temu, kayak apa lain? Ayo. Hah? Nakal sih ini apa? Kemana? Hah? Nah. Ayo galak panganan. Parakane matur nembang. Dewa Ratu. Arjo. Dija Arjo? Arjo di rumah kan Arjo liu. Iya, di dadaan. Ada apa dina Arjo nya? Ih. Arjo mah, yén Arjo magending, ngeling magending. Pedih magending, masiat magending, makejang magending. Kesenian to untuk jumah pinajon. Galotné galuh. Dauhné condong, tanginé limbul, dadané liku. Kesné umah galuh puun. Pesu malaib magending ya. Tulung, tulung umah tiangé puun. Biu, tapi ya. Ludas, ludas. Dugas to kadén limbur pesu. Ah, pesu bakal limbur. Waduh, Gedé Ratu Agung. Umah nyéné to puun. Ludas, ludas. Likuné tekané. Makecok limbur témbok. Iya. Iya. Nyerah maupun. Papo, pepo, papo, pepo. Ludas, ludas. Condong maksudné. Oke. Pih, Déwa Ratu jak ludas. Aja, aja. Bisa. Aturnyané alus manis. Iya, hé, hé. Dah, sing drama-drama né. Sing. Ada nak misi drama. Ratu. Sugra. Ampura titiang mabeganjulan ngiring-ngiring. Sampun menggah piduka. Boya sangkaning titiang nyampahin kagungan penguk Iratu. Titiang. Iratu pinaka tedung jagat pamekas iring titiang ngiring jagat Madura. Kemantennyané Iratu nangun yadnya dasarin pakedék pagenyung boya sapunika. Awinan raris titiang purun matur kadi asapuniki, mabeganjulan mangda Iratu kénak sampun saling semangkin wacana belum cokor ini. Lintang sengka saja paman. Sugra titiang ngucap, aduh, Déwa Ratu, yén orang kéweh saja kéweh ngisi bumi, paman. Aluh, pasti aja aluh. Nyakrawerti ngisi gumi. Nah, cara negen bébék muani. Men kéngkén. Lén kuyuh negen, lén ngadep kainé. Yén man, lén mamunyi, yén man liu sing ten mataluh. Patut. Gegelar antuk Ida Asta Brata, sing dadi pamrih isin brata kaping isin bumi. Artiné Ratu, karma palané marginé napi mawinan. Berkarma dulu baru ngalih hasil. Hasil. Lo kalau karma udah hasil, baru takon kuwung. Jalan malu, tiang malu, malu gitu, dan mati biar ngalih hasil. Hasil. Inggih karyan gelah di. Ampun, kadang-kadang wénten musik Bhagawanta duwé. Déwa, Rakri Anak Batu. I Déwa nang yadnya nyi natap Bang Siwa kuda niki. Ada I Déwa yadnya pang ada wali, wali ané kuang-kuang. Itu sang mono pemuput ucaran banjir ini pang ada munyi gamelan berangkat sekali. Sekali, sekali. Itu sang mono pemuput wéda mantra. Ini ada. Kegentingan pang berangkat sekali, sekali. Yén ditu sang pemuput mamudra kéné mamudra natya. Ini ada lingga-lingga. Lingga apa dua? Anu nang yadnya. Makin akang Siwa Buddha ni Déwa nglarang Siwa Siddhartha. Nyén nglarang udah. Aé ni Déwa sini ngerawang, nyén nglarang udah, kan kénten. Surat suba kemo, Gil. Bawa titiang. Raden gelah. Kantun éling ke Ida Yari, tugas alit mangda ketemu. Tahu suba setawang lah, to. Punapi mangkin? Sané mangkin sapuniki, yén murni liun undangan ibu kita harus berubah. Mangkin ya kakek nang cek peseng usah rai.